Ja, isiginnaarluarisi. Fastelavnerpugut. Suu. Ullumikkut immaqa ilisarnarput aamma. Takunikuusimassagussiuk Alice i Eventyrland. Suu. Qitsuttaa tammartartoq. Aamma pamioqarpoq. Atagu tammalaariarakku. Aat, en, to, tre, nu. No? Ajo, jo, ajunngilaq. Suu. Uanga takuneqarsinnaanera suusaarnersunga. Torrapput jo. Tulipaaneriu. Suusaarpit, ja, tassa. Takuneqarsinnaavoq ilaa. Taamaappa? Ha? Aamma Jesusingalaarpunga aamma. Hallo. Nå, isiginnaarluarisi, Senior Wow ukiuni pingasunngortorsiussaaq tallimanngorneq marsip aallaqqaataani. Taava tassa aallakaatitseqqikkutta tulliani ukiut pingasut qaangiutereersimasussaagamik. Nalliuttorsiorpugut, ullorsiortussaavugut aamma. Ja. Taamaattumik fastelavniutigaluta tassa anaalerivissiutigaluta taamatut ullumi aallakaatitsissaagut. Suu. Allakkanik atuajumaarpunga, atuareeruma, videonnguanik takusaqarumaarpugut kingumut utersaalaarluta. Ilanngutinngitsoornikuusagut, immaqaluunniit killorneqarnikut, taavalu takoreernikuusagut nuannersut tigulaarfigiumaarpagut. Assigiinngitsorpassuarnik ila suliaqarnikuuvugut, Arctic Winter Gameserneq, Senior Wow Wow Quizzi, Adam Ivan, you name it. Aappi. Suu. Taamaalilluta aamma videonnguanik takusaqareerutta, nammineerluta oqaluttualaarumaarpugut misigisalikkersaalaarluta. Taanna pivallaanngikkaluarlugu aamma piareersaateqalaarnikuuvunga, ullumikkut uanga hot seatimiippunga. Hotcha! Hotcha fra Bjørn. Hotcha fra Bjørn. Suu, eqquaatitsilaarumaarpunga ilissinnut Sikkernermut. Tassa Sikkerneq apeqqutinik apeqqutigisassanik piareersaateqalaarnikuuvunga. Okay. Taava tassunga killikkutut nassuiarnerulaarumaarpara. Tassa eqqaaneqarnera ataqqinartuulissi Senior Wow Wow Quizip. Hej. Oo, assa. Ila. Hej. Taamaattumik aallartiinnariartut immaqa allagarsivinnguarput immaqa saassutiinnariartigu allakkanik marlunnik apuussisoqarnikuuvoq qangali. Immaqa allagarparparparpassuugaluarput kisianni marluk nassaarivakka. Qangarnisat. Tassa taamanikkulli allatsimasut ilagisaat atuarusuppara. Allatsimasut. Suu. Suu. Una qangatut allaqqagami. Nå, una allagannguaq tusarnaassavarsi. Imak ilissi aamma isumaliupaankannerlusi allagaqarsinnaavusi. 26 år, Nuuk, september qulingiluaat 2016. Wow, wow, hallo. Hallo. Kinaassusera saqqummiutinngilara eqqumiitsuliortuunerup silarsuaani kialluunniit allatara kinaassusersiorsinnaassammagu. Taarsiartalernera malillugu ippassartik timik allakkama. Ilissinnut anngukkusutannik tassaana kisimoorujortillunga nuannarisariga eqqarsaatikka pappilissamut allannissai eqqarsaqqissaarlunga. Taava aajuna taalliarisimasaa imak allaqqavoq. Taarsivoq qulleq ikippoq. Innarputit qullerlu qamippoq. Ukioq imaluunniit ukiaq takkupputit apippat qaammarumaarputit. Apigit, apigit, apivoq. Iterpunga qulleq qaminngasoq, seqinerli nuereersimasoq. Ukiaq maaniipputit, qaammartorli siallilerputit. Tassa, tassa, naammaleqaaq. Anoraanngua friskeq, upernaarpalaarnera ajunnginneq, ukiaq takkukkavit ilisarnaqalutit, ukiaq, ukiaq, nalunaq, tamanut qujanaq. Neriuppunga eqqarsaatissiilaarlunga ukiorsiorluarisi. Inussiarnersumik eqqumiitsuliortoq tusarnaartartoq. Hej. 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 Torrak, september qulingiluanili 2016. Ukiut marluk affarlu missaat qaangiuppoq. Tassa taamaappoq. Ja, ja. Ajunngilluinnarpoq. Ilissi aamma arlaannik taallaateqarusi nassiuttarsinnaavasi, raatiukkut aallakaatitsinitsinni maani TV-kkut aallakaatitsinitsinni aamma saqqummiuttarsinnaavugut taamatut. Nå, allakkap tulliani ingerlaqqiinnariarta, ha? Hej. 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 Naa. Senior Wow Wow ukiut pingasorsuit. Aamma ilissi uangami ila marsip aallaqqaataani qaammatit qulingiluanngussagakkit aanaarsuaq. Ajunaarsuaq. Ajunaarsuaq. Taava ilissi ukiut pingasut soormi aqqusaagasi ilissi taava amerlisimassapput. Kisianni taanna sammiumaarparput ukua peerutsigit filmeeqqallugu takullugit. Suu. Ila. Taama. Godt. Allakkap tullia. Una aamma 2016-imeersuuvoq. 19 år, Aasiaat. Halaj, Senior Wow Wow. Marlunngormat. utoqqatsaat Aasiap miorpalunngai Aasianninngaanneerami. Halai, Senior Wow Wow. Marlunngormat aallakaatitsisutit tusarnaarlutit, maluginiarakku tusarnaartuppit ilaat allagaqarsimasoq. Uanga aamma allakkusuummerpunga. Arnaavunga 19-inik ukiulik Aasiannilu GUX-erlunga. Aasaq Nuummiillunga angummik naapitsigama Nuummi najungalimmik assut asannilerpugut. Maanilu Aasianni GUX-ernera peqqutaanerulluni Aasiannut uteqqinnikuuvunga. Nuummi naapikkakkuli aallarnissama tungaanut ullut qulit qimassanata najorpugut. Massakkut immikkut illoqarfeqarluta aappariippugut. Tamannalu unammillernartaqaaq. Atuarninnut ajornartorsiutiginianngikkaluarlugu kisianni eqqarsaatigiinnalertoortarakku. Ilaanni atuarfimmi malinnaaniarninnut ajoqutaasarpoq. Unnukkullu ilinniakkeriniarlunga silarsuara allamiinneq ajorpoq angutaatinni. Naluara qaqugu angut ataaseq takoqqissanerlugu kisianni asanneqaanga maqaaseqaaralu. Qujanartumik Facebookeqarmat Snapchatilu taakkua maqaasinermut iluaqutaasaqaat. PS kissaatima annersaraat asasaralu najoqqilernissaq. Wow. Inussiarnersumik Aasianneersoq inuusuttunnguaq arnaq takussiuk. Paaserusunnarpoq massakkut inissisimanera qanoq innersoq. Ilaa. Taava illit isiginnaaruit paaserusun statusilaarniarit ilaa. Allalaarlutilluunniit. Allassimasoq una ilaa isiginnaassappat tassa toqqassaagaluarpoq. Aap. Tai, ajunnginniassasormi ilaa. Immaqa katereerput. Saal. Immaqa meerartaareerput. Hej, Senior Wow Wow. Meeqqanut arfinilinnut anaanaavunga. Saal. Ukiut marluk affarlu matuma siorna allatara atuarisat nuannaaqa salloqikkaa meeqqiupallassimasoq. Ja, ja. Ja, ja. Nalunaqaarmi. Tassa taamaappoq. Nå, videonnguanik takutitsisartussaavugut, takutitsereerutta aamma sammisassaqalaaratta nuannerunarluinnaqqissaartumik. Taamaattumik ukiuni ukunani pingasunngortuni aallakaatereersimasagut tigulaariffigalugit ilaatigullu aamma ilanngunnikuunngisagut, ilaatigut kukkunerit immaqaluunniit aappassaarinerit ilanngullugit takutilaassavagut. Sorpassuit takunikuuagut, tassami angumerinikuuagut, angalasarnikuuagut, timersupilutsitaasarnikuuvugut aamma, takulaariartigit. Senior Wow Wow aallartippoq, sapaatip akunnerit tullinnguuttut arfineq-pingasut, pingasunngornerit tamaasa unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut KNR TV inuusuttuaqqanut aliikkutassianerusumik aallakaatitsisassaaq. Allat pinnagit pinnga pillugu. Tasiilaq kallissaaq piteqarnani kallertalerpoq. Taavalu Ittoqqortoormiit paasinarsissaaq nammineq sila maluginiaannarumaarparsi qangatut. Tassalu Wow Wow News ulloq naalluarisiuk. Yes, angallammiippugut, Ujarneq piareereernikuuvoq. Ujarneq, aana mic poortissat. Atiniaruk, eqqissiinnarit ajortoqarnavianngilaq, suut tamaasa piareersarnikuuara. Imatut, aat, palloqqaffiginnassavarma, uanga palloqqaffissaagut qimaapallarama. Aap, ila. Yes. Ajutuuma. Taava tassa pointimik ataatsimik peersisariaqassaagut. Pissutigalugu ullumikkut ukiut ataasinngortorsioratta maani allaffeqarfinnguatsinni. Wow, wow. Wow, wow. Allaffeqarfiani. Taava takusaq. Qujan. Ullumikkut Yukoniminngaanneersoq landsrinaaq unammisussaavara. Good job. Ilaa mamaq. Ilaa mamaq. Nikkaminoqanngilaq. Nej, kananiippoq taava uanga tassa. Katsi. Illit uanga 180% Qajasa Live. Liverpool, You Never Walk Alone. Isumassarsioriartunga, rappertartuusunga nalugassiuk. Tamaat periarfissaq ammatippara. Snapchateqarpunga, Qillannguaq. Aadiinnassavarsi. Poorsukkut Valentinamut puttaa. Poorsukkut periarfissaq ammappoq Valentinamut. Takuss. Haluukkut, uanga Kaapamik ateqarpunga, 180%-imik friskersuuvunga. Qajasat Live-imut tikilluaritsi, ulluinnarni inooriaaseq peqqinnarnerusoq uanga ilisariaqartissavara. Kokosoliam tassa tanillualaaginnaraanni. 180 grader. Artorsarneq, naalliunneq. Wow! Qajasa Live sukkulluunniit inuunermi iluaqutaasinnaavoq. Qajasa Live-ilertarput uattulli qanorluunniit inuinnaagaluarput angusinnaavat. Aqqutaani inuuneq artornarsigaluartoq takutippara. Qajasa Live atortarukku suliluunniit anguneqarsinnaasoq. Kahai. Klamydiarlunga kunorerpunga. Qaa, isiginnaannga qiutiparaakka. Aappaqanngeriaravit, taavalu aappaqanngeriarama, taavalu valentinsdagioriarmat. Neriartoqatigerusuppinngunnut qaaqquakkit. Ila alianaangaaramik. Assut. Nuannikasipput. Assut. Eqqaamallugu nammineerlusi YouTubemi iseriarlusi, kingumut utersaarlusi takoqqikkusutasi takusinnaavasi. Tassa nammininnguaq. Ja, nammineerluta aamma ilaa tassa misigisalikkersaalaartussaavugut. Annertunngikkaluamik immaqa ilaa tassa eqqaasaqalaarsinnaavugut. Taava illit apererusussavakka ukiut pingasut taakku ingerlanerani. Illit suut eqqaamanerpaavigit? Amerlaqaat, video takoqqilaarlugit aamma alianaattorpassuit kausimaannaa taamaattoqarnikuuvoq. Aap. Kisianni puiukkiunnikuusara sooq pinerpoq immaqa, kujallerpaani immiussinerput Adam Ivaani. Adam Ivaanima taamani kujallerpaami, Dæmoninima anersaaninngaanniit malersorneqalaarmat. Taava piaarilaarnikuugatta taamanikkut. Massakkut taanna kujallerpaat kollegiatoqaasannguaq piiarnikuugaat perutigillutik. Okay. Taamaattumik immikkuullaralaarpoq. Ila. Angumerigatsigu. Aap. Taava taamanikkut immiussilerluta, ilaatigut immiussileraangat ila sumiffipput misissoqqaalaartaratsigu. Taava Facebook Live-erama. Uanga profilinninngaanniit. Taava taamanikkut praktikkertorput, isumaqatigeriarlugu. Naluara praktikkertoqarnersugut taava pisoriornitsinni ikanngaanniit torsuusarsuup tunuaninngaanniit nuitillariasaarina. Taava Facebook Live-erama maluginngitsuusaarlugu. Taava isiginnaartut naggataatillit. Kaa tununni. Okay, torrallassimavarsi. Oo, isumaqarluta tassa aliortortut imaqaluunniit, immaqa angerlarsimaffeqanngitsunnguit ilaat immaqa toqqortertut. Hej. Okay. Ja, ja. Amerlanerit ilaanni tassa taannannguaq eqqaarusussinnaavara. Aap. Hej. Hej. Illimmi? Uanga sulilinngikkallarama eqqaamajuaannartagara. Sissami aallakaatitsisusi. Taava illit umiatsiartutit ujarneq peqatigalugu, vandskertinniarsarigit. Aap. Ja. Taava ujarneq itigaqqattaarluni iluatsinngitsooraa. Naggataartoq 2016 tassa, sæson naammassivoq. Aa, uf, okay. Ja. Og jubilæumsudgaviisannguaruna taanna aat. Tassa, sæson naammassigaangat annertusisami aallakaatitsisarput. Okay. Taamani Paarnaq suleqatigivarput. Aap. Hej. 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 Hej, Paarnaq. Ja. Ja, ja. Nuannersorpassuupput. Kisianni aamma nuannersortaa aana puiukkiunnikuusara aamma Senior Wow Quiz. Nå ja. Taanna aamma eqqaarusullugu immikkut, apeqqutinik misissuilaarnikuuvunga. Aap. Apeqqutitoq taamanikkut sammisarsimasagut. Taakkua massakkut ilinnut pinnguaatitut atulaarusuppakka. Okay. Ilissi angerlarsimaffimmiittusi eqqoriaqataasinnaavusi. Eqqaamassiuinnarsivarsi Senior quizertaqartaratta. Illit tulluaq. Allah! Ashhadu an la ilaha illallah! Senior quiz aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aap. Nå, Sikkerneq, apeqqutinik piareersaanikuuvunga akissutaat takusooqinaat imaalilaarpara. Aap, ajunngilaq. Ilissi angerlarsimaffimmiittusi, apeqqutit ukua akiniarsaarusukkussi aamma akiniarsarisinnaavasi. Apeqqutip akissutissaa eqqortoq oqaatiginnginnerani uanga nammineerlunga. Nalunngereeruku akissutissaa 5 sekundinnguarluni eqqarsartuusaarusukkuit. Okay. Taama iluaqutigivaa, ilumoortumik eqqarsavikkuit oqarsinnaavat eqqarsartuusaaqqaalaarta ila, ila. Torrak. Aap, qulequttat assigiinngitsuupput, tassa oqaluttuarisaaneq, kisitsisilerineq, kalaallisut, inuiaqatigiilineq, taavalu nunalerineq, ilisimasassat, oqaluttuarisaanerlu. Okay. Taakkua tamarmik apeqqutissaqarfigigakka. Siullermik oqaluttuarisaaneq. Teeriku. Ila. Aana apeqqutissara. Aviisi saqqummersartoq atuagalliutit AG. Qanga saqqummersinneqaqqaarpa? Aajuku akissutit pingasut ataaseq ilumoorpoq. A, 1861-imi, B, 1914-imi, immaqaluunniit C, 1933-imi. 5 sekunder. 1933. 1933 akissutigivat, C. Aap. Akissut eqqortoq tassaavoq A, 1861. What? So. Eqqoriarsimanaviavianngikkaluarpara. Ima eqqorsimanavianngikkaluarpara. Ii, imaassinnaavoq oqaluttuarisaanermereeratta kisitsisilerinermut pikkorinnerulaartutit. Massakkut kisitsisilerilaassagut matematikki. Hej. Pikkoriffiginngilara. Ajunngilaq, imaassinnaavoq una pikkoriffigigit. Eqqaamallugu apeqqutit 8. klassinut sanaajummata. Kisitsisilerineq. Aatsaat. Savimineq 4900 grammi immaqaluunniit heliummi 0,5 kilo sorleq oqimaannerua? Siulleq. Sa, eqqarsarluanngitsoorama, aatsaat? Savimineq 4900 grammi immaqaluunniit heliummi 0,5 kilo sorleq oqimaannerua? Siulleq. Siulleq, savimineq 4900 grammi, aat. Aap. Heliumiminngaanniit 0,5 kilomik oqimaanneruvoq. Aap. Ilumoorluinnaqqissaarpoq. Tassa una savimineq 4900 gram, 4,9 kilougami. Hej. Ii! Taava Moortat 12-inik iipilisigami. Tallimat ajormata. 12 suuppat? 12. Okay. Moortat 12-inik iipilisigami. Tallimat. Fem. Aap. Tallimat ajormata pisiniarfiup iipilit ajortut tallimat 12-inik 12-inik taarserpai. Moortat qassinik iipiliuteqalerpa? 17. 17-it akissutigivat? Aap. Ilissi qanoq oqarpisi, isiginnaartut? Ajoraluartumik eqqunngilaq, akissut eqqortoq tassaavoq 19-it. 12 minus 5 er lig med 7, 7 plus 12 er lig med 19. Ingerlaqqippugut, massakkut imaassinnaavoq oqaatsinik pikkorinnerulaartutit. 8. klassit apeqqutigisartagaat aajuku kalaallisut. Grønlandsk. Oqaaseq quarsaarpoq qanoq isumaqarpa? Naluara. Aajuku qinigassat apeqqutit, akissutit pingasut ataaseq ilumoorpoq. A, quaappoq. B, tupappoq. Immaqaluunniit C, quersorpoq. Qanormaa, quarsaarpoq. Aap. A, quaappoq. B, tupappoq. Immaqaluunniit C, quersorpoq. Piareernaavillunga B. B, tupappoq. Aap. Ilumoorluinnaqqissaarpoq. Hey! Trickyugami taanna. Ilumut, tunumiinnikuuvugut immiussilluta aamma. Tamanna aamma eqqaamaniarlugu 2018-imi tassa ukiut ataaseq tassaammi missaa qaangiuppoq. Tunumiikkatta taamanikkullu aamma ukiut marlunngortorsiorpugut. Taava una, Tunumiusut oqaaseq qunngiarnaartoq qanoq isumaqarpa? A, qujanassaarivoq. B, isiginnaarpoq. Immaqaluunniit C, quisoorpoq. Aka, apeqqutaana? Oqaaseq qunngiarnaartoq, tassa tunumiusoortoq, qanoq isumaqarpa? A, qujanassaarivoq. B, isiginnaarpoq. Immaqaluunniit C, quersorpoq. B. B, isiginnaarpoq. Ja. Ilumoorluinnaqqissaarpoq. Ha? Ajunngilluinnaq, ajunngikkaseqaatit. Nå. Taava una nunalerinermut ingerlaqqilaaginnassaagut. Aap. Nunalerineq. Geography. Geography. So. So. Illoqarfinni ukunani taaneqartuni sorleq Nuummut qaninnerua? A, Iqaluit, Canada. B, Reykjavik, Island. Immaqaluunniit C, Upernavik, Kalaallit Nunaat. Canada. Victor. Iqaluit. A, Iqaluit, Canada. Aap. Ilumoorluinnaqqissaarpoq. Pissutigalugu Upernavik, aajuna, 70, 80, 90, 50 kilometer missaannaannik, 53 kilometerinnarnik isorartussusaannik nikingassuseqarpoq Nuumminngaanniit Upernavimmut, Nuumminngaanniit Iqalunnullu. Hej. Hej. Tassa 821 kilometerinik isorartutigalugu maani ungasitsigivoq. Ja. Iqaluit Nuummiit. Taava ilisimasassat, almenviden ilaa ulluinnarni ilisimasassat, aha, ilisimasariaqakkat, immaqaluunniit ilisimassallugit. Angulaq, aap. Ukiukkut sikumi qimmit qimuttut qimuttoralugit angallatigineqarsinnaasut qanoq taaneqartarpat? Ajornanngingaarmat paatsiveerutsipparma. Immaqa kukkorujussuassallunga. Naluara. Aatsaat, qimuttut. Ukiukkut sikumi qimmit qimuttut qimuttoralugit angallatigineqarsinnaasut qanoq taaneqartarpat? Qimusseq. Qimusserneq. Qimusserneq. Qaamaqqissaarpara taamanikkut nammineerluta aamma kukkulaarnikuugatta. Kisianni massakkut kukkunngilagut. Qimusserneq. Ai. Qimuttuitsut. Qimusseq. Qimusseq. Nej. 5 sekunder. Qimusserneq. Qimusseq. Ajoraluartumik ilumuunngilaq, eqqunngilaq. Isumaa immaqa, isumaanuuneruvoq kisianni qamutit. Qamutit atorlugit qimussertarput. Taama aperinngilatit. Ajunngilaq suu, ajunngilaq suu. Ajunngilaq, oqaluttuarisaanermut imaassinnaavarput pikkorinnerulaartutit. Aajuna oqaluttuarisaaneq imaalilluni aamma apeqqut kingulleq. Qanga kalaallit pinnguaataat Kendamamut assingusoq qanoq taaguuteqarpa? Nalunngilara. Kisianni aperigama tammarpoq. Naluara. Isumaqarlunga periarfississagimmaluunniit. Kisianni naluara. Ajornanngingaarmat periarfissaqanngilanga. Okay, uanga naluara. Ajagaq. Uffami. Ilumoorputit. Suu, suu. Ajagaq. Tassa ilikkagaqarpunga. Kendama. Suu, ingila ajagaq. Ajunngilluinnarpoq. Apeqqut mataatit peqqikkusuppit? Qa? Apeqqut naggataarpoq unusoq ilaa nuannerpallaaqaaq alianaarluni. Aamma pikkorilaartorujussuuakkit. Aa, takuumi. Inuiaqatigiilerinermut tunngasut apeqqutit marluk naatsukullaat apeqqutigipallassavakka. Nunatsinni borgmesterit qassiuppat? Sisamat. Eqqorluinnaqqissaarpoq. Sisamat. Kommune Kujalleq. Kommuneqarfik Sermersooq. Qeqqata Kommunia. Kommune Qeqertalik ilaa. Aap. Avannaata Kommunialu. Suu. Kommune Avannarlu. Taakku sisamat ilaa. Suu. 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 Aap. Aap. Pikkorinaarpinga? Assut. Kisianni apeqqut kingulleq. Aa, isumaqarlunga kingulliusoq. Demokrati qanoq isumaqarpa? Danskisut eller så folkestyre. Græskiugami una demos betyder folk. Taava styre, eller uagut nunaqartut aalajangiisaratta nunarput qanoq ingerlaneqassanersoq. Taava taanna kalaallisut qanoq oqaatigisarparput? Inuiaqatigiinni aalajangeeqataasinnaaneq. As, naluara. Tamatta oqartussaaneri. Tamatta oqartussaanerput. Hej, ajunngilaq. Suu. Ajunngilaq, suu. Pilluarit, ajunngikkasaqaatit, qujanaq. Qujanarlu aamma ilissi eqqoriaqataagassi, Sikkerneqaanni pissat uanninngaanniit. Tujuuluanngooq, immaqa Noah naammagissavat. Ila, Noah misilikkumaarpaa. Yes. Suu. Immaqa atitikkallarsinnaavoq. Naa, uangaana perusukkila. Aa, tassa, ja, ja. Kisianni tassa qujanarsuaq isiginnaartuaannarassi, qujanarlu malinnaajuarassi. Eqqaamallugulu Facebookimi quppernerput Sini Wauwau malinnaavigisinnaavat 12.000-inngulivipput. Oj! 12.000-inngorpat aasiit arlaatigut immikkut pisitsilaarumaarpugut. Ila. Aasiit. Kingullermik erinarsorpugut 11.000-inngormata. Aa, usima, ila. Raatiukkut. Suu. Ja, ja. Susoqarsinnaavoq. Kisianni unngiarnavianngilanga matumuuna. Unngiaqqinnavianngilanga. Suu. Suu. Nå, qujanarsuaq isiginnaartarassi, eqqaamallugulu marsip aajunaralannguaq. Immaqa imaassinnaavoq massakkut aallakaateqqitaasut una. Naa. Qaamanaavoq. Massakkut ullumikkut pingasunngorneq. Qaamanaavoq! Uaa, una! Uu, uu! Ej, ja. Uu! Nå, tassalu. Ajunngilaq. Ila. Suu, ajunnginniarisi, takoqqikkumaarpugut, tulliani nalinginnaasumik aallakaatissimaarpugut, videoaqqamik una nangeqattaartumik tassa ingerlateqqissaarput. Kortfilmut ikkuttakkagut Facebookimut takujumaarput, nangeqqikkumaarput qilanaartuusiinnarsuaq. Aa, allattoqarsimavoq.